hostel family ke moi ang nok ni abun la thang tongo sin kaisa meeting tongo tabu abun bage ang abun la thang tongo ni ge lamao musuk bai thuda lai serai khoroktam bel phangi obrono sorok kilano klaijak nogoi ang khosai tuoi gario an gario tuoi ta obrono ro first aid treatment khaleka ge ta bin guardian of phai tongo lesini doctor sahib bo tongo bo kok saleka ni to suwana jana kok rei khoroksa ni hingai bokro kisa dukmang ka phului tongkha abo CT scan khlaigena hamai thanai abo hingai chere rok na angabun sanamo jungo tini bini helmet thubjagya na bo kakhayo gam bisinge khoroktam kajak bike rok khoroktam kanani kok ya khorokni kafano khorokni helmet tonani kok gabro kuri bin gajen rok phaigai abro kisa naina nungthun helmet rok thuya kaisa longang thun ngeti je salokmani speed abro kisa kom kaisa longang thun karon ge salthugo na borok thui tongo gabro belai nakeni khana nango amti rok